Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Covid eina thikahai mashing shorkana kahāngli WHO wui chumeikharda leiya. Royal Writers Manipur wui Environment Campaign haophok haira. Yungyungwui music tour khare zatphok ukida leida lei. Leikhyang athor, aja The Tangkhul Express wui pao, Ringphawon Zimik ina pāmida lei. Paobing maisa eina nganāngarumsa. World Health Organization na theikakhui athishurda India li Covid eina thikahai mashing sorkarna kachitheili chumeikharda leiya. India sorkarna mashing mikashok athishurda mi lakh mati thing hangchishatda akha Covid eina thikahaina. Mashing hi ajakum khayon kachāng eina tangdawui shankakhuina. WHO na shankakhuili yangakha India li Covid eina kathi mi lakh hangmatida shini kayada sorkarna kahāngli tharashi mataikada khaleina. WHO na hāngda khalei mashing chi sākapai maningmana da India sorkarna reject sāhaira. WHO na assess mortality katam ara methodology chi India na kharewui eina mashurmana da sorkarna hānga. WHO wui methodology li makhamayā eina ngasoda India sorkarna kahāng WHO na shikaching data chila state 17wui mang khuilaga chila website kala media wui pao eina kakhui sāhaoda data chi khamashung makhamashungwui khangahān sāpaihaowa da India sorkarna hānga. Royal Writers Manipur, RRM na kachāng akhawui environment campaign haophok haira. Campaign chili athumna district kathumli thingrong anao 300 rip lingsang khavai sāda lei. RRM wui President RK Tombisana na kahāng, athumna rally chi kumkum sāda ajawui hina tharāda kakhane mahaosa ima ningsing thā khamayonna. World Environment Day li rinda United Nation wui Only One Earth kachi hina tuikui sāda campaign chi aya eina haophoklaga rākhara tarik 5 thang vāpaira. Campaign kazatli environment eina ecology mazakshi khavai pao mimaronra da hānga. Environment wui vang zatda khalei motorcycle rally chi Forest, Environment eina Climate Change Minister Thongam Biswajit Singh na aya haophokmida World United Youth Club Wangkhei Angom Leikai wui eina zatkaphokna. Royal Writers Manipur na sāda khalei chili Minister Biswajit na sokhangai phongshokda environment mazakshi khavai kasā thingrong khaling kala hikathā maram hāngkachithei hi khanuithotna khamataiya sāda khuilu kachi hi hānga. Royal Writers Manipur na environment wui vang khuikakā ot ngarut saikorali katomra kachila Minister Biswajit na hāngsanga. Tangkhulli phaolāk eina leida khalei laa kasā Yungyungwui tour khare haophok ukida leida lei. Pheinai Music Tour 2022 cities tharukli laa sāzat khavai ngaranhaira da tour chiwui team na hānga. Yungyungna khalatta kakap laa tharā kada khaleina. Pheinai Music Tour chi rākhara Makha tarik 18 eina haophokra. Music Tour chi Delhi, Bengaluru, Chennai, Pune, Mumbai kala Shillong li vāshungra chiya. Chiwui ticket la ajawui tarik 10 thang eina samphangphok haora da hānga. Naga Army kathum ngapham kakā samkaphangwui vang felicitate sāmihaira. Kanpat Khononao Brigadier N Blessing, Kanpat Khulennao Brigadier Sem Jajo kala Krihangnao Major General H Shadangli achonthang Raizan Long na felicitate sāmihaira. Chiwui ranni Kamjong Raizan Long office li khuikada Raizan Long wui former Chief Judge Matthew Awungshi na sokhami miya. Naga Army kathum china ranni chili kahāng, yurwui vang phasā manglā hamda chotchanglāk eina otram ngathada khalei hiwui pheichon mashimān khavai shokrada khalei khanuithotbingnala yunshap khavai hotkhanā hi darkar sai. Kala yurchat kateibingna reisang haksang khavai ngathumda khangarān kachungkha sāda khalei atam hitharan ithum mapi mapammara kachi hi hānga. Yangkashebingna pāng thara sangda ithum akha eina akha kaingarok, yuishi yangshi ngarok khavai thotsangda kaingarok kahai organization da leipapam haira kachi hi hāngda, athumna ithumli mungkhavai kasā atam hitharan ithum khangashor darkar sālāk haira da Naga Army kathum china hāngsanga. Vareli seihā kasā eina ngasoda ithumwui shimkhur kala yur khokha kasāwui lungli rinrum khavai kachihān haklāk eina leiphalungra kajila hānga. Raizan Longwui President Zingshongam Kashona khamatuili yaruiwui vang khamashung khangarong eina otram ngathada yur ngatangkhui khavai otram ngathamilu da Naga Army kathum chili kazumsanga. Ashi kathumwui ministry mangāvāmei khavai Raizan Longna seihā sak eina katomda lei kajila hāngsanga. Ranye chili Raizanwui ringanai khaungbingwui Hangva Wungnao, Raizan Shanao Long, Kamjong Headquarter wui Ngarumsak Shanao Longna vāzanga. Tangkhul wungramli ayar ngaleiwui eina hok makhuiungpaimara da Tangkhul Naga Longna chichimihai kasā chi khuishokmihaira. Ayar ngaleiwui eina hok makhuiungpaimara kaji hi achā kachāng tarik 14 thang chichimihai kasāna. Khamhai kasā khuishokhaira da Tangkhul Naga Longna aya chishatmihaira. Aya Chingthanlam Khurai Imphal East li bomb ngokhaira. Bomb chi RK Virendra kaho Khurai Thoidingjam leikaili khangokna. Otshot chi pung 4 tānanaili kashokna. Mi masāzamana da hānga. Bomb chi marlāk kahai sāhaoda chipam chili leikasā gari mati sāzahaira. Achonthang chamla Nagamabal Lamaban leikailila bomb khangok pao shāhaira. Nagamabalwui otshot thili pung 12wui alungli Khuraiwui hi rākashokna. Bomb khangok shākhaleoda Phurambat Police eina Forensic Science na apam chili vāyanghaira. RK Virendra hi Agriculture Department li Executive Engineer sāda khaleina. Virendra na North East Live wui paomili kahāng, ali khipānakha khamachit rākahai maleimana. Kha achahon zimiksho 15 shikhawui mamangli zakmai makatheinaona Virendra li phone sārāya jiya. Virendra na kahāng, mipā china ali Churachandpur Hospital pamli rāsamphang khavai hoya. Otwui vang kha awui office la shimli samphangsa da Virendra na hānglala phone kasā mipā china Churachandpur li rāsamphangchaolu jihaowa da Virendra na hānga. Chithangwui eina phone number chi block sālaga pamkahaina, kala chiwui thili khikha mahāngrāluimana da hānga. Maram chi police li formal complaint mamisangrangsāya. Kha ayawui bomb khangok otshot chi phone kasābing china lapai da maram chi tharzā eina police li hānghaira da RK Virendra na hānga. Achā kachāng Village Recognition Rules in Hill Areas and Valley chi redraft sākhavai Cabinet Sub Committee kasem maramli Tribal Affairs and Hills wui Additional Chief Secretary na chizi khami kashok chi khuishokmilu maningakha ngacheimilu kaji hi social activist LM Thanmi Shimray nala pohaira. Maram hi Manipur DA and Hills Additional Chief Secretary li Phungreitang West li kapam LM Thanmi Shimray na kapivāda kahāng, Article 371C li mikahai athishurda Department of DA and Hills na HAC li mangasanla chithāda chizi khami mashokpaimana. Kaphungli leida khalei khaungli sākaza maramli HAC mangna chizi khami miran yangsangrana da kapivāhaira. Article 371C li mikahai special provision ngākmi khavai All Tribal Students Union Manipur nala achahon Manipur Governor, Chief Minister kala Hill Area Committee wui Chairman li memorandum misanghaira. Hāngda khalei Village Recognition Rules in Hill Areas and Valley eina Recognition of Village maramli sorkarwui chizi khami chi ngacheimi revoke sāmida Article 371C li mikahai mashun chi zatnā ngasaklu kaji poda khaleina. Yaruina sorkarli kakatom maleiakha reikasang hakkasang hi marāmara da Governor La Ganesan na hānga. Tengnoupal District li khalei Makhi High School li aya Governor na chān ngazek ranye akhali vāzangda kahāng, ngalei hiwui richumnao sāda reikasang ot mangāli sharuk kakhui hi mi avāvawui ot ngarut akhana. State wui apam ngateiteidali yaruiwui kachot ngateiteida khalei chikathāwui alungli yangsang khavai sāra kaji hi hāngda subdivision kachida arishangla leiphalungra, chiwui vang district authorities na yangsangmiranu da Ganesan na hānga. Zatrā kahai alungli state li nisha ari arai tarākha tukhui kahai maramli ningkakharik phongshokda La Ganesan na chikathā ari arai leikasābingna ngasāmhaolu kaji hāngmathinhaira. Kala poppy lui vāsangda khaleibingnala kathāwui lungli ngasāmhaolu da Ganesan na hāngsanga. Yaruina COVID-19 arila kapmihaolu kala Aadhaar lila mingchanhaolu da Governor china kasatsanga. Makhi kala ringanai khaungwui longnaobing eina kathānabingna ramli khavāt maringkaphā maramwui memorandum la Governor li misang haira. Ranni chili Tengnoupal District wui DC eina SP kala Moreh wui ADC la vāzanga. Abu Dhabi li rungkida khalei Men and Women Muay Thai World Championship li vāzang khavai Manipuri mayarnao khanili kapangkhui haira. Imphal East Soibam Leikai wui zingkum 22 nao Sokolshem Moramba eina Singjamei Makha Khonong Pheitekpi wui zingkum 23 nao Neo Thongam Meitei ani hi under 23 wuili Manipur mi nganingsāda vāzangki kajina. Ani khaninina state kala national level Muay Thai ngahānli gold eina silver khayui samphang kahaina. Muay Thai World Championship chi ajawui tarik 26 eina haophokda rākhara tarik 4 eina tangda sāra. Ngahān chili vāzang khavai United Muay Thai Association India na Manipuri khani chi zangda mi chikoli kapang kakhuina. World Championship li vāzangki kaji ringphālala ichichāna lupā tingki kaji sāhaoda ani khani funding marlak eina phāda leida hānga. United Muay Thai Association India li recognition mamiranga, kala association china Indian players bingli thakmi khavai lupā maleithuwa da hānga. Ngahān vāzangki kaji Manipur wui yaron khani china Imphal Times li kahāng World Championship chili vāzangki kajiwui kharam kazat kapi kapam la Muay Thai ngahānli shichinki kaji gears lo khavai lupā lakh 4 shikha darkar kasāna. Khanini shi shimkhur leiyasor maleithuda lupā saklak eina phāda lei, kala lupā makashungakha ngahān chili mavāzangralapai da ning khariklak eina leida lei jiya. Sagolshem Morombava achakum Thailand li kasā Muay Thai Championship li vāzang khavaila kapangkhuihai kasāna, kha chila lupā vāthaoda mavāthuwa da hānga. Sagolshem Moromba eina Neo Thongomli ngachonmi khavai aniwui shimkhurna sorkarli marlak eina ngakaoda lei. COVID-19 kakazā chungkasangwui vang eina pi kachāng sāra da leikasā 2022 Asian Games ngason haira. Haklak kahai ngareo ngahān chi China wui Hangzhou li pi kachāng tarik 10 eina haophokda 25 thang eina tangda sāra da kakhai kasāna. CGTN TV na kahāng athishurda ngareo ngahān kazip chi atam ngason haira da Olympic Council of Asia na chishat haira. Katharan vāsāni khala horzak mahāngmimana. Ithumna theipai China vak matailak eina Shanghai li COVID case marlak eina mataikāda khaleina. Latluida ajawui khamataiya paobing. COVID eina thikahai mashing sorkarna kahāngli WHO wui chumeikharda leiya. Royal Writers Manipur wui Environment Campaign haophok haira. Yungyungwui music tour khare zatphok ukida leida lei. Aja pao hina ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāserranu.